Бытарҕан тымныылар саҕаланнылар. Коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэригэр икки бүк эппиэтинэс уонна түбүк. Тааттаҕа быйылгы оттук сезонугар олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба 31 хочуолунайа итиинэн хааччыйар. Тырахтарыыс Арсен Петров үлэтин чааһа сарсыарда эрдэттэн саҕаланар. Сыһыарыылаах хочуолунайдарыгар күҥҥэ иккитэ чоҕу анал иһиттэргэ кутан бэлэмниир. Үс хочуолга кутабын. Биирдии багыньякка холобура түттүү бестии киирэ. А так кураанах булла эһэттэ иин киир биир туохха бункерга. Онно бортуопкалар бааллар. Накопитель короче оҥоробун массыыналар киирэн куталларыгар мэһдээбэ курдук. Оннук биһиэхэ хас хочуол баар? Тоҕус хочуол баар. Ремонтная программаттан уопсайа бу Таатта улууһун үрдүнэн 186 дьиэ кылааска холбонно уонна плюс аҕыс таас дьиэлэргэ холбоннулар. Уус Тааттаҕа биир дьиэ эмиэ многоквартирный дьиэ холбонно, Харбалаахха эмиэ холбонно. Хаҥа дьэккэттэн аны хаҥа оскуолабыт эмиэ холбонуохтаах Чычымах Победа ыҥырыттан хаҥа качельнайдар оҥоһулла тураллар. Ахсыс нүөмэрдээх Афанасий Харитонов аатын сүгэр хочуолуна 2018 сылтан убаҕас оттуктан чоххо көһөн турар. Түөрт оһох чугас эргин баар сүүсчэкэ уопсай уонна кэтэх дьиэлэри, социальнай эбийиэктэри тиинэн хааччыйар. Оператордар 12 чаас солбуһа сылдьан үлэлииллэр. Онтон билин үлэтэ диэн, конечно, бу хачыгаар киһиэхэ чэпчээтэ диye. Гынан мантан күдьэх туппаттар нин дииллэр эмиэ сыһа оҕус. Дигинэн үлэтэ олорон иһин биир эппиэтинэстээх. Барытын көрө диэххин наада. Бу холуора уолаттар тымныыга күҥҥэ үстэ тахханнар иккилии чаас туох чоххотоллор бункерга. Билин үс сүүсчэкэ тонналаахпыт. Онон бу хылын аайы бэйэбит руководствобут бирикээс таһаарар. Холобура бу тымныыларга хаадьылар үлэлиир готовность үчүгэй буолуохтаах. Бытархан тымныыларга уонна бырааһынньыктааҕы уһун өрөбүллэргэ хочуолларга ураты болҕомто ууруллар. Чох саппааһа хааччыллар, техника оттуга быһаарыллар, суукканы эргиччи аварийнай сулууспалар үлэлэрэ күүһүрдүллэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.